Goreng apo? Ado apo bae, Cak? Oh, nak beli gorengan kau? Iyo. Ini apo? Pempek isi telok? Pempek isi telok ini namonyo. Aku nak nyari telok isi pempek, Cek. Ado dak? Kau tu nak ngolah tu lah, gawe kau tu. Nah, terus ini ado risol, eh. Itu martabak. Martabak. Yang ini pisang goreng. Pisang goreng. Ado kambing, ado bakwan, ado tahu, galonyo ni kau ambek lah galo 2003. Hah? Bener bae, Cek. Kalu basi. Oh, jago mulut kau tu, eh. Kau tu, eh, baru ku masak tadi pagi ni, ni. Wah, bukannyo itu. Kan kau tadi ngomong. Nah, apo? Uji Cek tadi tu 2003 kan? Nah. Nah, ini ni lah tahun berapo? Kalu basi dak? Iyo jugo, eh. All twerking like Miley.